e fia e to e ofo alofa ma whaata alofa antu le nei e fiafi. I le whaua wina o le tātou whaasoa i lunga o le YouTube channel. E ala lele whaamatalaina wa o onga le kalesia kātoliko malona whaatua tuanga. Whaata alofa antua i le paio le awos taulanga ma le tu ainga sā o e whai tofi o le lotu. Ia e maise fo i so se whaafea ngainga i so se whata whai taulanga mo lantou whalitua. Ta ma tina mātutua o le loa loa o Samoa. Po whea lava se vaenga o le neila lulangi o lo e mafuta mai ai. Ma lole ono sai, ma lole folau manuia i le neiva yaso. Tali tonu le wha moe moe ua manuia la vasinga mafuafuanga e mese o whaiwa matiute o le neiva yaso. Tātou ave wha tasi ai le wha polo ma le wha sangi i le antua. O wā na le se anoa lo nā lofa. E le wha taunu uina wha moe moenga le lei uma i tātou. Tātou wo mai fo i le asto na i e vantu ele tātou wha matalanga wha pito lunga o le YouTube channel. Ia ona o le wha moe moe e fia wha mauina ai nei wha matalanga e au ngā i le lumanai mo alo ma whanau. Mele ia a wha pe yeise me te fia pesiri ai pe e fu isau piso soani le tātou wha matalanga. Ia ua e sila fia le awala i mamori mai ai. Ia o le mātou taumpepo le tali atu ni au pesili. Ia mafiso soani atu i lau mafuta mai. A o le fiafile nei, ia o le so onga le nol tātou whamatalanga le vaenga lua. O le nawa i lunga o le tātou screen le autu, o le AGASALA, what is sin? O le ale mea ta o le AGASALA. Ia le sa tātou whaasoa ma whamatala le nawa yasu. O nei to tono le fionga pa ia le antua. Ia le tali le nā o le sili. O le ale AGASALA, ia o le tusi mua Ioane, o le tusi mua Ioane ma ta upo e lima. A le fai upo e lua. I mean, mua Ioane ma ta upo e lua. A le fai upo a le fai upo sefulu ma le lima, sefulu lima. E po sefulu lima ma le sefulu ono. O inana ye le tali o le tātou pesiri na le ale AGASALA o a mio le tonu uma o AGASALA ia. Le lau o mon tātou tala noa ma whaamatala na mai ngai lewa yaso. Ia e tūsai fo i ma le winga o le AGASALA. A leo tātou o mai le vaenga lona lua le nei. Ona o lea sa whaailoa tu e lua i tu ai ngā AGASALA. O le AGASALA mo le tale, le AGASALA le oti e le anganga, ia ma le AGASALA vineale, o le AGASALA le oti e le anganga. E maua lai le mua Ioane ma ta upo e lima. Ao le fai upo e lua se fulu. Mua Ioane ma ta upo e lima le fai upo se fulu ma le ono. Pa pelo na fai tauina. A fai na iloa e se tasi lo na uso wana fai se AGASALA e le iu i le oti ia whaatonga o ia mo ia. Ona fua ina mai lea o le ola i anteia mo e AGASALA e le iu le oti. Le AGASALA le ale e ta o le AGASALA vineale. O le AGASALA le na po le AGASALA mama e le iu le oti. O le wingo le upule e le iu le oti. E le oti e lo wanganga. Wa le oti le tala noa i le fionga pa ia le antua. O le oti o le anganga. Ona wha waula le tātou whai tau o iai le AGASALA e iu i le oti o te le whai atu ia o tau whaatonga atu mo le AGASALA. O ilai le mata upu lea. Mua le Ioane mata upu e lima alfa ipo sifuru ma le fitu. O le iai le tali o le tātou fesili le la. O le ale meta o le AGASALA whai ipo sifuru fitu whai mai. O a mio le tonu umalava o AGASALA ia. O iai foi le AGASALA e le iu le oti. O a mio le tonu umalava. Peo na whai atu. O le mena ta o le AGASALA.
o me te e le finangalo le atua, po o me te whaia I lo lava loto, ma lo loto fua te ifo, e te le popole ai I le atua, ia awa e whai alo sa o tonga, o mea lana a ta uanga sala, le tau mu whai wha matala wha malabalama. Ina ia ma whai ono tātou manino ai, mo tātou alo e se ai. Ia ina ia tātou mua leo lai wha abavau, wai leise tangatanga sala, pai naru leo lai wha abavau. Lea lai e tala no mele apostolo Ioane le mata apule e lima, mo mole Ioane mata apule lima fa e pospulu ono. Fa mai e iai le anga sala e le I ule oti, e te mawhai ona e wha atonga, pe e te tatalo mo le nanga sala, ona wha o laina leo oe. Lono winga o le mele ta o le anga sala e le I ule oti. O se anga sala e te le I fuafuaina, e mawhai ona wha pālangi wha pea, o le careless sin. Se anga sala wa e whai e te le I mawhauwina, e te le I fuafuaina, ia po se meua, a po se fuina e ita e palau wale aku ilisi tangata. Ai leo se mea sau mai lo loto ma lo mawhauwhau. O se mea wa tupa po se ia. Ai mulmuliane wa e toi mawhauwhau, ma e langona lo salamo. O anga sala lana e lefa mai, e le u leo te mwhaina e te talo, alo e le atua. Ia pefo i o matala atu le taulanga pa i o le misa, ia o anga sala ia ta o anga sala e le o te ilu wanganga, e te alu le misa, ia ona e ta talo le ia matu inatu I le whenngalo lofa, o vai vainga ma lo tangata, o mea umana e whaata malai ma e whaia e tusa ma le tusa ma lona whenngalo. Ia ona ole le vainga lo le misa e ta o le penitential right. O le vainga mo le na e whaato ese ai le kalesia I le atua mo lana wha mangalonga, ma ta pena ai le kalesia mo le taulang pa I o le misa. O le vainga la le na e mwhai ona wha mangalo e fo le anga sala lea. Ia ona mwhai lea ona e alu e te komunio pe e te talia le tino ma le toto pa I o lo tātu oli. Ai e ta tau lava ona iei se aso, e te alu le sakalameta le kousio. Au e whai mele tu la fono le kalesia. E te tau ona whaasi ona e kousio le tausanga. Ono mingala, a whai o oio stangata e te manao ina ia e maua le mele ta o le paianga. E le tau whai whaatali le nā kousio tasi. E la tātou o tu neli vai tausanga le ate vetu. E a mata fo iale le ate vetu le angaponi ma le te whaatonga I le atua. Ia so atua I ma le taime whai e la whai ngā kousio. E ta pena ai le fio mai o le mesia, le pepe o le kerisimas. Pepe o le vai tausanga o le whanga fulu lantou. E savalia le whanga fulu ma whaatino tu maanga e whaailoa ai. Lo salamo I lo wolanga anga salama me leanga na e whaia. I le taimi ato le whanga fulu. Ai ho olo le taimi le asauni wala tanlata I le whaataunu uina o le maliu ma le toi tu o le tātu oli. O na whaifo leo o le sakalamita lo sio. E ta pena ai le kalesia. Mo le toi tu mai o ke riso. Mai le tahua na mea. A ole mela le tala no mai ai le anga sala le a vine ale. Po le anga sala I le o te ilu wanganga pe o na whai mai le apostolo Ioane. E te tatalo I le atua. A whaifo I te iloso usoa. O whaise anga sala wha pena ia pe ita mai a oe. Tatalo ma. O le atu ia Yesu anga lofa e wha mangalo lo uso, wha mangalo la uo. O hai lava le tangata e whai mase mele anga I toe. Tatalo. Tatalo mo le na tangata. O na maua le wha mangalonga, ma toi fawai mai le ola I ate oe. A le anga sala na leta o le anga sala mo le tale. Po le anga sala I oti e lo wanganga, ma lo ufo I anganga. Le wha pe mai apostolo. Na te le whautua ina I tātou e te talo mo le anga sala lea. Aisea. E le ngalo le anga sala le I sau te talo, po sau te talo. Po le ale tu inga sala mo e te sala mo e le ngalo le anga sala leta o le anga sala mo le tale. La le wingo o le anga sala leta o le anga sala mo le tale. O le anga sala lea e te whaialoa e le to iai motusa ua motu lele le lua mafutanga ma le atua. Wa le to iai se lua mafutanga feso ta inga ma le atua. E le o to ta ua fo eo se antali ipo se apino le atua. E ala I le anga sala leta o le anga sala mo le tale. A whaila e te oti ai le ima ngalo le anga sala lea. A e fua iai. Lal melo o tupu. Wa va le fonga va o oe ma le atua. Ina wa whailo sa o tonga ai tuku le fina ngalo le atua.
A tātou toi fo I tua I le tuso ke nese le sa tātou wha asol wasi talua. Pa mali whetala ngā le atua. Ia atamu. O la au uma le wha ato anga e te ai ai. Au le la au e lua ile le leima le leanga. Aua e te ai ai. Aua o le aso e te ai ai e te oti ai. Ina wa aila atamu ma eva le fu le la au lea. Na feoti. Na feoti atamu ma eva le taimi alea. Ele ai. Ele ioti o latino ia le taimi le pe o le mele utupu le tātou lalulang. Ai nā fua mai ina o na oti le tino le tangata. Na mafua mai ina o na oti o tātou tino matanu le palapala. Mafua mai le taimi lea. Ai o le oti le na feoti ia atamu ma eva le taimi lea. Na motu ai le mafutanga ma le tua. Na tuli ese le atua atamu ma eva mai le whaatoanga. O le atawa ai alena. Ua vaa le whonga vaa. I le vaa o le atua ma le tangata. Samana o mia lae e le tangata. Se awala e mawhai ono toi fiso o tai. Le tangata na whai e le atua no na whaatusa. Ma le atua na ia whai o ia. E le ai le lava la se isi me toi mawhai o le tangata. E le isi mea. A whaifu na sala moa atamu ma ewa le nataimi. Ina upupulo la mata mo la ilobo le lavlava. Mo toi sala moa wa le isi awa ngā. O tuli ese le atua ma le whaatoanga. Mai. Wa le aise fasota inga le atua ma le tangata. Ma ua o mai fo le taimi. A o le taimi e oti le tangata e oti le tangata. A o le oti le wa le tala no mai ai. Pa mai le atua. O le oti le o le nganga. Le ta o le oti whaalua. Oti o tātou tino la nei. A luatu le nganga. Alu se oli ma le whaapanonga i whaapapau. O le oti whaalua le na. Lea lai tala no me le apostolo Paulo. A e whai alo le angasala le ta o le angasala mo le tale. Oti lo wanga. Wa le te avea oe mātali I mawhawhini o le atua. Ua vā o lua ma le atua. Pauara le awala e mawhai ei. O na whaamangalo ina le angasala le ta o le angasala mo le tale. O lo walu le sakara meta o le kofisia. Pauara na o le awala. E mawhai ei. Le ala fole na mafueo na mai le apostolo upu ia. E le mana o mia sau te talo I le angasala le angasala mo le tale. O na o le angasala ua oti ei le anganga. E le toe mawhai o na fso tai le antua. Kako ke fiwa kako ke kalo ala ua vāfo ngā vā o I tātou ma le atua. Se I longa tātou te ui la wala le ana tapena I le atua. Ono to a whaifo lento fso tai tātou esea. Le anga fo I o le o stau langa le te alua e te anga I ai mo le sakara metal kopsio. O ngai a fio wha mau I na Yesu. Na fio wha alilo mai Yesu le. I mean, a fio wha alilo mai Yesu le. I le o stau langa po pātele. Le sau no mai Yesu I a Faustina. O le teimi uma te saua le sakramento le kopsio. O hau leo te whao ngā ina lau mutu o pātele. O te tala noa tua I ante oe, ma avatu le wha maanga longa o wangasala. O le ala le wha matalanga o le angasala le tupa amina angasala mo le tale. Le angasala mo le tale, o le angasala wa e whaia malou I loa. Wa whaia malou I loa, wa whai malou mauti noa. Tu sa laua meka o le free will. E whaia malo I loa, lea le ai soli e tu la fono le atua. Mai. Full conscience, full knowledge, plus grave matter. Whai malo loa, whai malo mauti noa, o le mele la e whaia o le angasala, ai o le angasala wa e soli e tu la fono le atua. Tu la fono e se fulu. Wa o le li ilo watua, awane e whaise tu ese o luma. Awa te ta ua fuare suafa o le lii lo watua. Ia e tausi le aso sampati, ua whapa iei le li. Awa le uta māma lo tina, wha lewa lewa i aso lo wolanga. Awa e te ngaoi, awa e te muli lua. Awa, awa te whasi o tangata. Kula whangarima, awa le whasi o tangata, awa le muli lua, awa le ngaoi, awa le muli maupipelo, awa le mana o fua I mea le lua te tuaoi, awa le mana o fua le ava le lua te tuaoi. Ula whangolanga se fulu. E te whaia loa se mea wa e soli ese tu la fono ia. Ala wa e loa. E wha sai lumo le atua. Mea konga ka o le angasala mo le tale.
le agasala ua e faia ma lou iloa ma lou mautinoa fai lou faamoemoe pe al melo fasokagaka faamoemoeiga o le solkulafoga foi o le ote o le tagata e te oe inga ua e soʻaga le kaavale i leai ma sou mafaufauina o le alako lau kaavale ae faaposeʻi o soifo le kamakiki a leo keleʻi saugi le faalavelave lavea le tamaitiiti lau taavale oti me lagaka o le agasala e le se mena e faamoemoeina ae tāua lou alu le kausio le aga ua oti le tagata lalaga e vakuai o le faamasigoga ga mai lou faasalaga le kaʻu o le manslaughter onga le agasala e te leʻi mafaufauina te leʻi fuafuaina le go feaku le amakaga o le mea o le careless sin o le faatamala ke mafai alaga e alu ki faakoese pe o le mea le fai le tatou atunuu e o fai le ifoga i le aiga e oga le kamakiki leu ga lavea le kaavale oki e faamagalo ai le aiga aisa onga e leo se mea na e mafaufauina e faamagalo laʻu ai le aiga faatasi ma lou loto salamo talo le aiga mo oe na ia e maua le filemu magalo lau agasala laga alaga la o consequences o le agasala ma le mea ua tupu lea laina ave o le faamasinoga ma e tatau ana ave o e faisau faasalaga kogi se kupe ia pe ke falepuipui mo gai kausaga o le consequences ga po o sala o le agasala ua tupu o le mea ua tupu sala o le mea le ua tupu nei vae le alalaga ese le tāua o le mea le faamatala ma o le kalesia e le gata foʻi le agasala e te faia a o mea ia o sala o le agasala na e faia consequences due to sins it's already been forgiven o sala o agasala ua uma na faamagalo a uma lana faamagalo oe le aiga lea ona o le faafoseʻi ona oti le tagata o le lato aiga ona o le faalavelave o le sala la o le mea ua tupu ma le agasala na e faia e lou faatamala o le ave o le faamasinoga ma faafalepuipui oe loguiga e ke magalo mai o makua mamalo o agasala gafai a pena foi la pape o se agasala ua e faia ma le faamoemoei ai se i longa lai ke alu le kofsio sakalameta lo le kofsio ma taʻu iā pantele lau agasala na fai a foi le mulilua ia e talo iā pantele ia e faamagalo oe ua e mulilua ua e le faamaoni le lua ba ma lou toʻalua e lua auala te mulilua ai o lou vaai i le fafine ua manaʻo lou loto o e manaʻo e faatino le agasala ua uma na tupu lona mea ua e agasala ia ma le faatino o le galuega e te alu la e taʻu lau agasala ona mai le patele lau togisala ia ona e saulona ia te galue aga i lau togisala lea le mea lana taʻu o le indulgences o lau galuega e faatino ina ia mamā le sala o le agasala lea lea na afia ai lou agaga o le manaia ia le foʻi na faamatala atu le faamatalaina o le sakalameta o le kousio le mea lea ae aunagā le toe faamatala pea lava pea i o tatou manino i ai ona ua tele talaʻiga ma aʻoaʻoga eseese ia na pauale o le mea le famai kalia iesu e bea mali ma faaola ona e mo leo le faapapau e kekeʻi kakai ua feoki i koʻi gaʻaʻoga le leo aku luga soli e ese le mea aku hoʻi e ua fiu e talia iesu e bea mali ma faaola e lakuā a le alu i feli ia e afe i pulukakolio ae kalosia lai afe i pulukakolio a o le auala lena e te maua ai le avanoa faalua ae faamoemoe lai le tatalo auaiga ma le ekalesia mo oe ae alaisi se kakalo mo oe e ke faapapau amege e luga iga afaia e koe se fulu afe kausaga ko afio mai iesu se loga afio mai iesu fakoamafaiga alu leo lai faapapau e matuaʻi ogaoga i ona mea a le tāua lea o le avatu pea o faamatalaga ma faamalamalama aʻoaʻoga le ekalesia nei mafai no tatou tau mafai e alo ese mai ai alo ese mai le agasala le taʻu le agasala mo le tale auae le ia sao sisi o tatou e le agasala uma i tatou e ua ia tatou vaai faaposeʻiga oso lokaika pe makauose palau ale le koʻolua ma le fagau me faapega o mea tupu faaposeʻi i loni mea mafapauina auae le masani ai lo laga aiai ia le taimi e te faatamala ai ona tupu lole le faapitauli lea ia manaʻomia alou toe nofo leilalo ma e tatā to ese i le atua ae aloalo ese mai le agasala mo le tale
le fa mai apostolo na te le fautuaina i tātou e te talo ma whaatonga mo le nanga sala. O le si whaamaunianga o le mele e whaasoa tuai. Pela o le evangalia le sa whai atu e hul whaasoa pea o le so lulu. Evangalia luka mta apos fuluma le lua. A lelo tango e whai tau watu le whai upe whaatolu ma le whaafaa. Amu fai le amata mal fai pufalua ona fetala ya tu le ole li o ai fo ila au na pule wo fa maoni male mafo fau wo tofia elona li e pule yana au na ya batu me e ai ya te ila to wo tu sai male taimi amu ia le au na pe a saulo na li e maua ia o lo fa pe ona fai mai fa lua mal fa tolu o le au na tu ye le pule ya na lu le matai yan lana malanga ai fa maoni fai mea uma e tusa ma le whaatonunga ma le pule na mai le matai le lefa mai e fo i mai le matai o loong so longa le lei mea uma manuia le pisinisi manuia lau fai ngā luenga leise se complain pangale wale mola o kongi anga fea o kere ai angafi leise me pena sa matua le lei o na ai e lea au ona le mea tino ma le pisinisi alona matai pa mai nola ia fa mai e sau ma watu le taui e fai o ia mapule. O le wingo le tala lea. O le tangata wha maoni o lona taui pe a oti e alu leo le wha bapa. O le wha winga na wha ingofia le na o le wha ta oto lea. Al whepula le wha mai. Ai a fai e fai ifo le au auna i lona loto. E wha atua i mai i lo ua lii. O na whasi e lea o ia i au auna tane ma o na whawhine. E ai fo i mai na pai po fa ono e sau lava le ali o le au ona i le aso e le fa atalitali atu ai o ia o le tu aso foi e le lo ai e ia o na matua fa asala le ia ante ia ma matu lo na tofi fa atasi ma e le fa atua tua tangata le fa atua tua le sa o fa aso atu ai lungo le Facebook o tangata e fa ifo e le se atua tangata tonu ana tau tangata fa pau pau tangata le fa tua tangata na la tau te faifo ala tau la tau loto ma ta la yantu i tangata sole se so i ko fainga me le se tua pe me e se tua le e popo nga tia la lolangi ma feoki kangaka ma mai kangaka fe le se tua kangaka o ka fa popa pa mai le fa ta onto ole au na la le sa vatu fa tu lungal matai ai le sauni mata pena o kusa le markanga kale tangata la le ngake loale e fina ngalo le tua ai ola ile nga sala la le fa yale muli lua fa ile nga oi ngale fa folinga maya ala e ola ile nga sala le fie fa vale tangata fie fa nga tangata vai pa wal me mga oi ia mo le mele le loto ia mo lo na sa lotonga mo lo na fie mo tupe e ai ma ona ma fangailo na inga le la fa mai sau lole matai le taime le mafau fau yele ona sau ai a watu lolo na fa salanga la ofea o le alu se oli fa tasi matangata ita o tangata fa pau pau no winga o le taime ai te fa yele nga sala mo le tale o peia o la ona le fa maoni o ona le ta pena masau o lo fa salanga e ke alu fa nonga fa papa ma ngai ye mal mangingo na o ngalo ta ale kalesia a e oti ma le nga sala mo le tale na e fa ye mo lo mautinoa faia malouloa e le iso fa masinonga pai e te muli oti lo tino au leva na oti lo wanganga le mena le e mamuli atu lava le fautuanga i tai o le tātou atu nuu pe a baba i atu mafua i le soifuanga le soifua e leo li upu e vane ai masi o la ua fio Yesu anga lofa i te tono le fale fono le mauta fono o Samoa o matua pa ia antoa e le to iai se mea lilo wa fio Yesu le anga lofa mamana o le fa masino fai mea tonu. Mai ka ko le hongo nga mea. Le ala nai ma fona ma to fa tu atu ma ta lango ma se fa. Ina se ia lo lofa. Au ole tau ma fai e ola le o langa lea. O le fai o le sa o le tongo le tangata. Pe ia le o le au auna lea.
ai mainu o na tafasi tangata ma faasala tangata ma faifo se li kai o loke malos le tai o le fatu lima se fulu tausanga ko mo fo le sipa inga ma ko sau foi pa wal me ya ave tupe tangata ina ya mo pa lota mo to foi mal pa mene fai ya la sa ko ngale apo se yanga yoki wale winga le lopura apo se yana saulu matai apo se yana yoti ai tele isauni batu lolo tawi fa tasi matangata ye pepese ile ise atua wa yo le langa ngamia langa sala na leta o langa sala mo tale wa faya malo e ka ko wa ku kelo mo pepelo le fai ko fongo a pepelo le mele la mai e kala o mai fu o kala o mama ko le pepelo tala la fai mai winga le me ma le tau le fa manatu le mo moliatu a e tau ane le nei fa soa ma le nei fa matalanga lungo le YouTube channel ia mafau ia te oi e au ngā mo tātou uma e le o whai atua o na wha pēr ua a toa le apostolo le ai o le ngā luenga o le taulongolongo ma whai loa atu le me pito i silo na ino ile atua i e tātou o tātou whai leo le angasana mele ia a whai ua ma ua se mea o ngai nei wha soa ia whai mawi ingo le atua pai mavi ingo le atua pe a whai e te maua se mea o ngā i le nei wha matalanga ma le nei wha soa e mo mori atu i le aso ma le aso ai o le tā ua le nā o le tātou manino le angasala ai maise tātou kātoliko le anga tasi lea pese o le pese i tātou a fola mai e pātele le aso e whai ngā kousio ai wha mai istangata oe ia a whai kousio la e whai ka kele o whai ake ka se angasala ale tāua la leo le wha manino le leo le wala lea ina ia awane e toi whai fo e le ina wanga sala le anga le pepelo le nai lumo le atua anga sala vine ale o le anga sala le halava sinta mai me te whaia i lo uso an tangata e le anta ngi ai le fina ngalo lofo le atua me ngata o le anga sala vine ale ma le anga sala mo le tale le halava lalto inga anga sala au le anga sala ai oti la e le se me ufai iei e ke le alu leo le whababa ma yore le anga namea e le isi tangata e oti alu leo le whababa o sea e le isi se oti wa se lau pasene sona pa ia anga le ei ma se tangata e a sangata Faustina pe a fuai wha maunga al tamaita i salo na soi fuanga e le whai ngofie a lena whetala Yesu fili oi lua su whai tu la pe a oti nei nofo i pulkatoli po lo walu i laulangi e te popua ngā tia i mo sina taimi e halu e tā lai lo wanga lofa e whamari tu mai te isa o te mana oe e ave uma wha salanga e lua mai ka kōna mkau kio ngā mea e whamai su e le ai e tasi alo wha salanga tasi le nā saunoanga le tātou ali e tau mai ai tātou e le mawhainga oki wha alua stangata e le mawhainga e popua ngā e safa laulangi ono le whina ngalo le atua e oki e ke ako koe ngofo pulka kōri ta wale le mele wha amtalama o le kalesia tasi le nā o ngā o tātou wha pita uli o mai o le tino ma popua ngā ma me tutupu lo tau sui puamu lo tātou wala ai mise mea onga i le mawhainu tātou wongo tia i le mpeu tātou ngā whatia mea wongo tia ilo sui puamu lo mātou wala i le ngā whatia le malusa le tangata wanga nā le mana o le atu le mana le nā ma le soaswani na Yesua ngā rufa mui tātou e mawhai e o na wha mamao tātou tangata wha mamao tātou wanganga pe a whai tātou te talia ma le nganga wha mawalalo ma le nganga wha afutai nei popua ngā i titi e wha tanga i Yesua ngā rufa e tā pena ai o tātou wanganga e le teimi tātou te whioti e le tino le nei ala ua maua le avano i tātou leo lai whaapapa. Pela sangata Faustina. Na ma liu lo Faustina leo langa le nei, ma leo langi le nei. Alu sa alo na nganga leo lai whaapapa. Oisea, leo wa uma na tapena ma wha, ma tatongi na na anga sala, ma sala wanga ana anga sala, i ona mafutianga malo na mai ole,
o le fata vai po le mama pala o le mai le nasa ngase le tamai te sale ia le ala fa Yesu e te alu la lo le lo langi ta lai lo ngalo fo fa lo ngaluenga ai wa ma ngalo i lo no fo i por katolio mo lo su fai tu la ia va la mana il na me a fa la tato te talio tato maftianga ma i le tinu ma poponga e me se foi pe fa po se no ti se so pa na pe o ti le to lua a etalia ma lo nganga fa mo lalo ma lo nganga fa aftai le atua o se wa onga e fa manatu ia i tato le pule hawa le atua ma tango fio le na me ia na mo le tato le mele le fa maanga o tato nganga sauni tato le aso tato te fo ia ai fa pela e fa ma pelo loto ma fa pelo soifuanga ma lo la masan eu ia te lo le atua ma lo no fina ngalo ai fa yale me ke lo ko e le tafia foi o le atua e o le atua o le pule ao i mea uma e le ma fai le atua o no toi tau pi tato ma lo tato foi a pea la pe o le agasala ai mo se le agasala mo le tale me le Samoa ia tu watu yo o tafa na nafa aso fa tau wa a fai te langona fa tai ma vi ia le li ale ai ia wa uma nga luanga la apostol tu watu le nga luanga lilo le nga le atua e suia lo nganga i le talia ma le talia o tatou na filifilinga mai a tau na tu ina mai le atua e o fa ia te ia na te le mawhaio na vesina mai tatou tau ne fa manu atu Yesua nga lofa mamana le ne piafi mal fai ungol vai aso ai mai se le sauni atu le tau langa pa iol misaila so atai au ia o le tawalunga fo le na o le tatou fa matalanga e winga le agasala ia se fo ia sto na iol monai ia abatu vo se tatou au tu tatou tala noa nga ia fa tupu ati le tatou malama mo tatou fia e fai le fina ngalo lofo le atua fa manui atu Yesua nga lofo ia oe malu ainga ia manui nga luengo lava yaso fa tali mai tatou fai u fai longo koluse so fo le tama male alo male nga pa ia amene